Cocco bello a Pezzettini Cocco bello al suo bambino che gli cresce il pistolino Per i belli e per i brutti questo cocco è per tutti Se la moglie poi ti scassa tagli un cocco che gli passa La donna attraente mette il cocco sotto i denti Per la donna affascinante è il cocco bello rinfrescante Come disse Boccaccio senza cocco come faccio? Grande io lo voglio a Milano lo voglio Sto camminando non c'è il male Con il sole e con il vento cocco bello ogni momento C'è il cocco per lui, il cocco per lei e il cocco per i gay Per la donna in gravidanza è il cocco bello in abbondanza Chi non mangia il cocco bello non si alza più l'uccello Se ti mangi il gelatino ce l'è sempre piccolino Cocca a fette che fa crescere le tette Se il cocco bello mangerai cellulite non avrai Tra Schumacher e il barrichello vince sempre il cocco bello E la gioia dei bambini con co bello a pezzettini Con co bello a suo bambino e di pezzettini storini E' finita finita